Mari jo torang goreng pisang capatu. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Baku dapa lagi torang kang dengan video yang ada dia pe suara-suara bagini. Aduh do eh. Ini komang kita ada niatkan skali for mo barekam bagini karena aduh so tamalas akang kendo untuk kemarin, kemarin, kemarin so talalu banya kemarin. Semoga jo seterusnya boleh mo konsisten ulang kang babiking video dengan barekam suara bagini, iyo to. Kembali ke kegiatan yang kita mo bahas ini, kita so sementara ja persiapan, kita mo goreng pisang capatu, kalu di Jawa orang ja bilang pisang kepok kwa ini. Mar kalu di Manado so sama deng yang kita bilang tadi, ini depe nama pisang capatu, iyo to, karna dia pe bentuk mungkin mirip dengan pisang capatu, jadi ya dinamakan demikian. Tema goreng-menggoreng pisang kita kali ini, kita mo iris tipis-tipis, jadi kita se sadia jo dulu dia pe larutan trigu, kita pake 4 sendok trigu dengan 1 sendok tepung beras. Supaya apa? Supaya dia pe, apa yang ja bilang itu, tore-tore memang kriuk-kriuk mantul katu eh. So klar ambe depe trigu deng tepung beras, kita tutu ulang karna masih banya skali ini, nyanda mungkin tu kita mo beking samua. So se pake aer, kita goyang-goyang, eh belum pake aer kote ini. Baru mo se taru garam, abis itu baru kita mo pi ambe aer. Kita se campur-campur jo dulu supaya dia pe tepung beras, depe tepung trigu deng depe garam tadi tacampur. Nah, kong ini so mo se si taru aer. Kita taru plang-plang tu aer, se campur-campur. Nanti mo berapa kali taru supaya katu dia tacampur butul-butul, iyo to, dengan depe kekentalan le pas mantap. Sebenarnya biasanya kita ja pake trigu, ja pake bawang putih, ja se, apa itu depe nama, parut dang. Mar kali ini kita ada skip jo dulu tu bawang putih. Dapa rasa rupanya nda talalu srek mo campur bawang putih dang, depe aroma-aroma. Jadi nanti berikut jo. Napa so siap skali, so kental. Lanjut ka sana pa dia, langsung kita mo, apa ini, pela-pela depe pisang, kita mo kupas. Tadinya kita mo ambe piso, mar rupanya so gampang kote, cuma mo kupas-kupas bagitu jo. So mo amper talanjur masa kendo ini pisang-pisang capatu. Mar bae jo masih boleh mo iris tipis-tipis pa dia. Kurang stenga sika karna depe stenga sika torang so olah depe hari kemarin. Jadi ya apa adanya jo. Padahal sebenarnya kita pe anak-anak jago skali ja makang pisang goreng bagini. Nah, kong akhirnya kita so klar kupas pa dorang, kita langsung mo buang jo ini depe kuli supaya nyanda ba makang tampa. Abis kita kupas, yang pasti kita mo iris-iris. Sama deng kita da bilang tadi, kita mo goreng pisang kali ini mo se goreng iris tipis-tipis dang. Biasanya kwa kan ada berapa macam tu, ada tu beking dadu-dadu, ada tu beking lima-lima jare. Mar ya kali ini goreng tipis-tipis bagini. Kita so se manyala ni kompor, so se taru ni blangan goreng, kong taru minya tentunya. Napa tu minya kita baru mo taru. Artinya dia pe pisang deng dia pe topung trigu so siap. Tadi kita so klar beking. Nah, napa dia? Tinggal mo se labur-labur bagini, kong mari jo torang bagoreng pisang goreng. Kita so mo isi ni pisang goreng karna tu blangan goreng deng minya so panas sana. Ngoni lia tu so mandidi-mandidi dia. Pokoknya so pas skali kalu so mo goreng dang. Pisang goreng bagini, aduh, pas mantap skali kalu se bakupar deng kopi atau te gula, iyo to. Nah, napa nda pake lama, kita so sementara ja putar-putar. Serta dia pe masa so merata, langsung jo kita mo angka karna ini ada berapa kali, berapa kloter dang kita ada beking. Soalnya pas tu pisang-pisang iris tipis-tipis lumayan da jadi banya juga tu. Jadi nda mungkin mo satu kali goreng. Napa tu kloter kadua. Mar langsung jo kita skip, ini so mo angka kendoon laju to. Kong tinggal mo se dingin, kong mo makang no katu. Jadi bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni. Jangan lupa like deng komen ne. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!